Swadika, good evening. My name is Aparna Patwardhan. I'm the director of the Swami Vivekananda Cultural Center, Bangkok. Today, on the auspicious occasion of Navratri, or the 9 auspicious nights, the Swami Vivekananda Cultural Center, Bangkok brings to you all a discussion on the art and science of Rangoli. Rangoli is derived from the Sanskrit word Rangavalli, which means colorful pattern. Rangolis are an integral part of Indian culture. They are beautiful patterns drawn as decoration on the floor and thresholds of temples, houses, puja spaces, altars, etc. They can be simple designs based on flowers, lotuses, fish, and sacred motifs, or they could be complex designs of sacred geometry. The designs could be a depiction of gods and goddesses too. Rangolis are drawn using rice flour or flowers or other mediums such as pencils and paints, etc. Rangolis indicate celebrations. Elaborate rangolis are a must during festivals, weddings, and other auspicious celebrations in India. These beautiful pieces of art are uplifting. They are also mediums for storytelling and symbolism. To talk more about the art and science of Rangoli, we have with us Ms Hema Kannan from Mumbai, India. Her passion for Rangolis has led her to found a Facebook page named the Lotus Shakti, which is very popular. Also joining us is a Thai panel of Rangoli enthusiasts. We have with us Tanistha Dansilp, who runs the Bharat Publications. As a publisher, she has translated many works of Indian authors. She is also a visiting faculty for editorial studies in the arts faculty at the prestigious Chulalongkorn University in Thailand. She's a Rangoli enthusiast. Today, she's also graciously helping with translating the discussion from Thai to English and English to Thai. Joining us also are two very passionate Rangoli enthusiasts, Kun Kateen and Kun Rachaseth. They love Indian culture and have promoted Rangolis as a decorative art in their own way. We really appreciate their love for Indian culture. I warmly welcome all the panelists to the session. At the end of the session, we'll be sharing a demonstration of Rangoli patterns by Ms Hema Kannan and also the Thai enthusiasts, Kun Kateen and Kun Rachaseth. I now invite Mrs. Hema Kannan to tell us about her journey into the world of Rangoli. I think you can start now, Mrs. Hema. Namaste, everyone. Rangoli or kolam. Kolam is the Tamil word for Rangoli. Rangoli has been in my life since my childhood. It's a tradition that's been coming from my grandmother, my mother. They've all done kolam at the threshold.
since the beginning. So it's a very sacred geometry that's done on the threshold for bringing in positivity. It sort of attracts positive energy, dissipates the negative energy. So any person who is entering the home feels welcome and feels the festivity. So the size of the kolam or the rangoli keeps increasing as the festivity or the celebration goes. So I was introduced to it during festivals. My amma would draw it on the wall every day. I was curious and I used to observe. But the everyday columns is small. And during the festivals, we would do bigger ones. Now, in the South Indian tradition, when you do columns during festivals, it is done with wet paste. So it's basically white in color, and there is a red mud which paste, which is either a border to it or used to color it. So we always use this natural, um, products to do columns or rangolis. And it is also a fact that it feeds the birds, the insects, maybe the rats when you do it outside the house. It's giving back to the nature of one kind. For me, I love doing columns because of the fact that it is very temporary. It's not only giving back to Mother Nature, it's not only spreading positive energy, it's something that has a life. Today, I spend a couple of hours to do a column, and then within a day or maybe 2 days, I will have to remove. However elaborate it is, I'll have to remove it. So it teaches us the art of letting go. So that's been part of my life from the beginning. And when I was a child, I used to do these rangolis when there were festivals. So I learned to do columns from my mother. Then after I got married, when we used to live in apartments, it wasn't, I moved because I don't live in the south anymore, and it wasn't very prevalent here. So the housekeeping guys would sweep it off. So then I lost interest, plus the family responsibilities came up. So I had taken a break from columns. It used to appear only during festivals, and I would make grand ones during the festival days. After my children grew up and I had a little time for myself, I started making columns again, rangolis again. Now, in our south, there is a special month between December 15th to January 15th, which is considered auspicious in for various reasons. Scientifically, it's supposed to be when the ozone layer is the pure in its purest form. So you need to be out of your home very early in the morning. So how can you do that? How can you encourage people to do that? So we used to say that that month, which was called as Margari, that you get up at 5, come outside your home, clean up the threshold, and put these big rangolis. So you spend an hour or so outside breathing in the fresh air. So it became sort of a ritual that even if you don't put columns throughout the year, you put during that month, during the year end, December 15th to January 15th, when you put that column, it's like you've done for the entire year. It's a blessing. So that's what in 2014 I started. My mom, at the age of 65 at that time, she was still doing these Margari month rangolis. And I was saying, why am I not doing it? Why don't I start? So I started doing them. And that's when I started doing simpler ones. I did it for a few days. And then, of course, I said, if I have to keep up this commitment, I have to have some kind of, I have to express it to others, and people have to ask me, Hema, have you not done the column today? And I started posting it on Facebook. People started seeing it, and that time the art form was completely dead. Actually, people were trying to revive this art form. So I became part of that revival journey. I began to make small columns, and that's when I realized that this kind of art form is much more, it's transdisciplinary. There is so much of math, there is science, there is philosophy, there's spirituality, whatever you want. It's much more than just a simple
art done on the ground. It's much more than that. It teaches you lessons every day. And I realize it can be part of your expression too. As much as a painter would like to express themselves through painting, or a dancer would like to express themselves through expressions of body, this column becomes an expression of yourself. You can speak through it. It is a language of its own. That's when I realized it. And from the next year onwards, I decided to make poems on themes based on some stories, something that it can be an any day story. It can be stories from the Puranas, or it could be even a moral story that you could be telling a child. You can draw it out in geometrical patterns, and you can also draw it out in figures. You can use colors to make it attractive. You have so much to explore. After 6 7 years of doing columns and rangolis, I still feel I need to learn so much. I need to do so much. And it doesn't mean that you have to be an excellent artist or you have to be creative. No, I also realized that anyone can do it. After a year of my doing this columns and rangolis, I had people asking me, can you teach us? So what did I do? I said, okay, let me try. So I made a syllabus where I would teach beginners how to lay dots. And I started that with mathematics. I realized that it is easier to teach when you show that this is more than an art. This includes maths. The laying of dots can be in a single row or an alternate. And when you do alternate, how do you do a square? How do you calculate the number of dots? How do you calculate the distance? How your body can be used as a mathematical scale. Like you don't need a 6 inch. You can use this and you can make a circle using your fingers. You can make a square using your the distance between the fingers. All mathematical formulas can be easily converted into a geometry. And that's when I made my syllabus of beginners, then intermediate, and then advanced. It was just a simple syllabus which people did not know that they were crossing each levels. By the time they'd finished advanced, they were able to do these rangolis on their own. And for me, seeing other ladies who have never done these kind of rangolis, seeing them do it was such a sense of achievement. So what I did, in one of the margaries, after I had taught for about 100 people, I put it out there, like who would like to join me in making thematic rangolis during this December month end, year end. So I had a few who came up, and I gave them some themes to do. And that made them express themselves, and they began to make stories out of it. They began to make a lot of beautiful rangolis. And I made it into a competition. I did a lot of things. But what came out of that was, at the end of the month, I had a function, a prize distribution function. And I had the entire family come and attend. I never knew that the family, when I called out the names of the participants and I said, you can speak your experience, more than the artists who did the columns, everyday women who were either working or, homemakers, the family would come and say, we were so impressed with it. She had a severe backache and she would refuse to sit on the ground. But within 10 days, her interest made her flexible. And another one has been having a bad year, and she said she's now become so cheerful. So there was so much of emotional growth, so much of physical growth in all these people. Whatever was holding back this women, I realized it was sort of a energy booster for them in every way. They just grew into it's sort of a bud just bloomed into them, and they just loved that month. So that was another advantage of this art form. So when I said math, I said science. There is emotional development, there's psychology involved. There's so much. That's the single word that I now use is it's transdisciplinary. It's that good. So I decided to write my experience into a nice coffee table book of this art, how it has helped me, how it has helped people, and I published it out there. And now I do columns
regularly. I have a lot of, as she introduced and told me, told that I have a page, the Lotus Shakti. I invite people to join me whenever I have students, and people are still asking me to teach. Yes, I will start it online soon. And yes, this art form, I also would like to mention about this art form going all around the world, but maybe we can talk it over at a discussion. I will take a break here for this to be translated so that we can start a discussion soon. Yeah, I request Tanistha to briefly translate whatever Hemaji has said so far, and then probably we can start the conversation, open it up for all the participants. ค่ะสวัสดีค่ะได้ยินนะคะแพทก็ฟังจากที่คุณเฮมาจิเล่าอะค่ะน่าสนใจมากเลยซึ่งอย่างโคลัมเนี่ยค่ะอย่างทางใต้ใช่ไหมคะทามินาดูก็เรียกโคลัมอย่างถ้าเกิดอย่างของแพทเนี่ยแพทเคยไปเรียนที่มหาราชตะแพทก็จะคุ้นกับคำว่าลังโกลีนะคะก็นั่นก็คือสิ่งเดียวกันแล้วก็อย่างคุณเฮมาจิเนี่ยก็บอกว่ามันเป็นงานศิลปะที่เขาเนี่ยได้รับการถ่ายทอดมาตั้งแต่สมัยตั้งแต่ที่เขาเด็กๆอะค่ะก็ทำมาจากปู่ย่าตายายก็สอนกันมาพ่อแม่ก็ทำมาใช่ไหมคะจากนั้นเนี่ยค่ะสิ่งที่เขาที่น่าสนใจก็คือว่าเขาพูดถึงว่าศิลปะงานลังโกลีเนี่ยมันเป็นงานที่ใครคือจริงๆแล้วอ่ะจะมองว่าเหมือนแบบมันเป็นงานที่ยากแต่ว่าจริงๆมันก็คือเป็นศิลปะที่ใครก็ทำได้เพียงแต่ว่าถ้าคุณสามารถที่จะแสดงออกหรือ express สิ่งที่คุณมีอยู่ข้างในออกมานะคะแล้วก็อย่างสมัยตอนเด็กๆอะค่ะเขาก็ทำที่บ้านเขาค่ะเพราะว่าลังโกลีเนี่ยจะเป็นศิลปะที่จะทำอยู่หน้าบ้านอยู่ในส่วนสำคัญของบ้านในเวลางานสำคัญใช่ไหมคะเช่นนวราตรีงานดิวาลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเห็นในตามบ้านคนอินเดียเนี่ยค่ะคุณเฮมมาเนี่ยเขาก็จะทำทางคือเขาก็มองว่าเวลาเราทำสิ่งเหล่านี้ค่ะมันก็เป็นการไล่อย่างถ้าเป็นคนไทยก็จะมองว่ามันไล่สิ่งชั่วร้ายไล่สิ่งไม่ดีออกไปอะค่ะแล้วก็รับพลังงานที่ดีเข้ามาเนี่ยนะคะแล้วก็อีกอย่างเขาก็มองว่ามันเป็นการให้กับธรรมชาติด้วยเพราะว่าอย่างสีที่ใช้แป้งที่เอามาใช้ทรายที่เอามาใช้หรือข้าวสารที่เอามาใช้อะค่ะที่มาใช้ทำสีต่างๆแล้วก็มาทำเป็นลวดลายจะทำเป็นลายดอกไม้ลายดอกบัวลายรูปสัตว์ต่างๆอะไรก็ได้แล้วแต่ที่เราจะแสดงออกมาเนี่ยนะคะเวลาที่เราทำกับพื้นดินหน้าบ้านนะคะอย่างบ้านคนอินเดียเนี่ยค่ะเราก็จะเห็นเลยว่าอย่างเขาก็พูดถึงว่าเวลานั้นนกหนูมันก็มาของมันตามธรรมชาติของมันนะคะสิ่งเหล่านี้มันก็คือเหมือนกับเราได้แบบว่าได้ให้ทานกับสิ่งเหล่านี้แล้วก็อย่างถ้ามันเป็นทรายเป็นดินมันก็คืนกลับสู่ธรรมชาติอะค่ะคือถ้าว่าไปแล้วว่าศิลปะลังโกลีเนี่ยถ้าbeyond ก้าวพ้นไปจากสิ่งที่เราเห็นด้วยตาเนี่ยมันก็คือการคืนกลับสู่ธรรมชาติแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยที่เขามองว่ามันก็คือการแบบเพราะว่าหลังจากทำไปแล้ววัน2วันเนี่ยค่ะสิ่งเหล่านี้ที่เราเห็นสวยๆเนี่ยนะคะมันก็ต้องถูกลบไปเนี่ยมันก็คือการที่แบบคือปล่อยอะค่ะเหมือนกับเหมือนถ้าเราจะเรียกว่าเป็นอัตตาแล้วคือการวางลงแล้วการที่ยอมที่จะให้สิ่งเหล่านั้นน่ะมันถูกลบถูกปล่อยวางอะค่ะภาษาไทยก็คือเรียกว่าปล่อยวางจากการที่เรารู้สึกว่าเป็นเจ้าเข้าเจ้าของความสวยงามเหล่านั้นน่ะนะคะคือแล้วก็อย่างของคุณเฮมมาเนี่ยค่ะก็มองว่าอย่างพอตอนหลังที่เขาแต่งงานไปแล้วเขาก็ไม่ได้ทำเลยมาตั้งนานเนี่ยนะคะจนเลี้ยงลูกจนโตแล้วเนี่ยถึงค่อยกลับมาทำรังโกลีใหม่พอเขากลับมาทำรังโกลีใหม่ก็เหมือนกับเขาได้กลับเข้ามาเหมือนกับคอนเนคกับตัวเองอีกครั้งนึงอะค่ะแล้วก็ได้ทำรังโกลีทีนี้ก็เริ่มมีคนเห็นถึงศิลปะที่เขาทำเขาก็เริ่มรู้สึกมีความสุขกับสิ่งที่เขาได้ทำเนี่ยค่ะตอนหลังคุณเฮมมาก็ได้เริ่มมาสอนการทำรังโกลีแล้วก็ทำรังโกลีทุกวันแล้วก็อย่างมีอันนึงที่น่าสนใจที่เขาพูดถึงว่าอย่างเวลาทางคนใต้อะค่ะคนทางทามินาดูที่เวลาเขาใช้เดือนธันวาเวลามีเทศกาลสำคัญเดือนธันวาวันที่ช่วงเวลาวันที่15ถึง January มกรา15เนี่ยค่ะที่เขาทำในช่วงนั้นนะคะมันก็เหมือนกับว่ามันเป็นการแบบมันเป็นปีต่อปีเก่าท้ายจากปีหมดปีเก่าต่อด้วยปีใหม่ใช่ไหมคะในระหว่างนั้นที่เขาทำรังโกลีทุกวันน่ะมันเหมือนกับเป็นการอวยพรนะคะ
แต่เดี๋ยวพอลึกๆลงไปในการทำศิลปะชนิดเนี่ยค่ะคือเหมือนกับข้างในเราเนี่ยมันก็ได้เหมือนเพราะเราต้องสวดสาธยายมนต์ไปด้วยใช่ไหมคะมันก็เหมือนกันได้รับพรไปทุกวันแล้วก็ถ้าว่าไปแล้วค่ะงานศิลปะรังโกลีมันก็คือเหมือนกับการทำสมาธิไปด้วยในการที่จะทำศิลปะชนิดนี้คือจิตใจมันก็งดงามไปด้วยงานมันก็งามไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาอธิบายแล้วก็พูดถึงรังโกลีเวลาที่ตอนหลังที่คนมาสนใจงานศิลปะที่เขาทำเนี่ยค่ะอันนี้ที่น่าสนใจคือว่ารังโกลีเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ความงามค่ะแต่มันรวมทั้งศิลปะเลขาคณิตรวมทั้งเลขคณิตเข้าไปด้วยทีนี้พอเวลาเขามาทำคอร์สสอนคนที่สนใจเบื้องต้นค่ะอย่างเวลาเขาทำจุดอย่างเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในเพจเขาก็ได้นะคะชื่อโลตัสสักติอะค่ะในเพจของเขาเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าวิธีทำของเขาไอ้จุดเหล่านั้นนะคะแต่ละจุดอะค่ะมันก็เป็นระยะของเหมือนเป็นคณิตศาสตร์เป็นนัมเบอร์เป็นตัวเลขต่างๆเนี่ยนะคะแล้วก็โยงจากจุดนี้ไปจุดนั้นจุดนั้นไปจุดนี้ซึ่งเรารู้สึกว่าอันนี้มันก็เป็นมันมีทั้งเลขมีทั้งปรัชญามีทั้งเลขาคณิตอะไรรวมอยู่ในนั้นหมดแล้วก็คนที่ได้มาฝึกอะค่ะก็จะได้ฝึกเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ไปด้วยแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ draw ใช้มือกับนิ้วแค่2นิ้วแค่นี้นะคะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ที่จะ draw ให้มันเป็นรูปร่างต่างๆอันนี้ค่ะแล้วก็ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งว่าในรังโกลีเนี่ยมันมีความเป็นนอกจากมันเป็นมีความเป็นศิลปะแล้วเนี่ยมันก็มีการฮีลแพทมองว่ามันมีความฮีลลิ่งในตัวอย่างที่เขาเล่าให้ฟังว่ามีคนมาเรียนกับเขาเนี่ยแล้วก็พอเขาจัดงานประกวดใช่ไหมคะประกวดที่ทำรังโกลีแล้วก็พอวันที่ประกวดและประกาศเนี่ยครอบครัวของคนครอบครัวของคนที่มาเรียนเนี่ยก็มาด้วยแล้วก็บอกว่าไม่น่าเชื่อนะเพราะว่าอย่างคนเนี้ยเขาปกติเขาเจ็บหลังเขานั่งทำอะไรแบบเนี้ยไม่ได้แต่ไอ้10 วันที่เขาได้ทำเนี่ยเขาไม่มีอาการเจ็บปวดอะไรเลยเหมือนกับมันลืมอาการเหล่านี้ไปเลยแล้วก็หายไปเลยอะค่ะก็คือเรารู้สึกว่าเหมือนรังโกลีเนี่ยมันก็ได้เยียวยาด้วยหรืออย่างอีกคนนึงที่เขาจะรู้สึกว่าชีวิตเขาแบบเศร้าแบบไม่มีความสุขอะค่ะแต่เวลาที่เขาทำรังโกลีไปแล้วอะค่ะเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาก็กลับมามีความสุขกระตือรือร้นมีความแฮปปีอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะพักก็เลยมองว่าอย่างรังโกลีเนี่ยมันนอกจากมันจะเป็นศิลปะแล้วมันยังเป็นการเยียวยาในตัวเองด้วยนะคะทีนี้นอกเหนือจากนั้นเนี่ยค่ะในที่วันนี้ที่เรามาพูดคุยกันนะคะเดี๋ยวเราจะได้คุยกับคนที่เขาได้ฝึกรังโกลีจริงๆที่น่าสนใจก็คือคุณกระเตนกับคุณรัชเศรษฐ์เนี่ยค่ะซึ่งอันนั้นเขาอาจจะบอกเราได้ในฐานะที่เขาเป็นคนที่ได้ทำรังโกลีแม้ว่าจะเป็นคนไทยอะนะคะก็จะลองดูว่าเขาได้อะไรเหมือนที่คุณเฮมม่าเล่าหรือเปล่าค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเบื้องต้นแพทเล่าคุยแค่นี้ก่อนนะคะค่ะ Thank you so much, Tanistha, for translating Mrs. Hema's part of the talk. I now invite you and Kun Katen and Kun Rachaseth to enter the discussion and discuss and ask questions if any. Please start your discussion. Kun Tanistha, yes, you can start the discussion. โอเคค่ะคุณกระเตนคะเดี๋ยวแพทย์จะลองถามคุณกระเตนว่าแบบในฐานะที่คุณกระเตนนะคะเป็นคนฝึกแล้วก็เป็นคนที่ได้ทำปฏิบัติจริงกับการทำรังโกลีมาเนี่ยในฐานะที่เป็นคนไทยอะค่ะเราก็อยากจะรู้ว่าเราเนี่ยได้สัมผัสอะไรแบบนี้ยังไงบ้างอะค่ะคุณเฮมI going to ask her คุณกระเตน and คุณรัชเศรษฐ์as they both of them practice Rangoli long time in Thailand, and she had done a beautiful work in many places in Thailand, and we would like to know like for themselves. As you said, I would like to know like different background, different country, and would they feel the same or what they experience when they practice Rangoli? Yeah. Hemaji, so are Rangolis practiced in other countries as well? I think this was a question that I asked you also. So if you would like to talk about that. Yes. Actually, it's practiced in many parts of the world. And we here to look for it like it's a stand everywhere. Rangoli basically stand up. What they do is crush the rocks
and use that rock powder to color it and use that for rangoli. This is done. So this kind of sand art exists in many parts of the world. Like one of the African countries, there is Angola. In Angola, they don't, of course, do their kind of sand art is such that in those times, the tribes, there would be this hunter who would tell stories. So they would sit under a tree, the entire tribe would sit under a tree, and this man who's telling his story, he will start by laying dots on the sand with his fingers. So there would be dots on the floor, and he would go around dots, connecting them in such a way, like how we do in Rangolis. The art is such that he would start the story at the first dot, and by the time he finishes the story, the pattern would be ready. That is the man's experience. So that kind of art form was available, exists in Angola. Then we are also familiar with the Tibetan monks, the Buddhist monks who do the art form mandalas through this colored powder. So sand powder, they use those thin tubes or they scrape it. They spend hours making it. Lots of monks get together if there is a big mandala. They do it first with a chalk. It has a very ceremonial effect. They do the entire thing. It may take days to do the mandala. And then there is a ceremony to even remove the way they remove it. So that is available with, in that country too. Then in the Northern Americans, the original Native Indians, Navaja, that place also there is a sand art where the medicine man would draw these art forms on the floor, on the sand, and for them it was very religious or more spiritual or a healing power it had. So these kind of things were existing in various forms all over the country, all over the world, I mean. And in India also it exists in different forms in various states. It's called also different. The same Rangoli is called as kolam in Tamil Nadu, and we use mostly white and red only. But now with everything picking up and the internet opening up, and we realize we love the colors, so we are also using colors. So that's what, it just goes on and on. I would like to know what you all do. What is the material you all use? So Kun Tanistha, what is a material that Kun Katen and Kun Rachaseth use? How are they drawing the rangolis? So that is, Mrs. Hema wants to know. ค่ะเดี๋ยวลองให้คุณกระเตนกับคุณรัชเศรษฐ์เล่าเลยดีกว่าเนาะอย่างที่คุณเฮมม่าคุยเล่าให้ฟังมาก็พูดถึงทั้งมันเดลาของที่ทิเบตแล้วก็พูดถึงเรื่องของอินเดียแดงที่ใช้ทรายใช้อะไรหลายๆอย่างใช่ไหมคะหรืออย่างอินเดียเนี่ยก็ใช้แค่สีสมัยก่อนก็มีแค่สีขาวกับสีแดงแล้วตอนหลังๆก็มีหลากสีทีนี้แพทเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยค่ะเรามีทั้งดอกไม้มีทั้งอะไรด้วยเลยอยากจะฟังทางคุณกระเตนกับคุณรัชเศรษฐ์เล่าเลยว่าอย่างคุณกระเตนกับคุณรัชเศรษฐ์ที่ทำมาเนี่ยค่ะใช้อะไรบ้างแล้วก็ที่ฝึกมาเนี่ยมันเป็นยังไงอยากให้เล่านิดนึงอะค่ะThey have to unmute themselves. ในการบูชาพระพิฆเนศมีวันหนึ่งได้ไปบูชาพระพิฆเนศที่ศิลปากรนะคะที่งานคเนศจตุรถีแล้วก็จะไปเจอที่อาจารย์คนกิจนะคะเขาวาดรังโกลีด้วยผงทรายให้นักศึกษาวาดนะคะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยถึงแม้ว่าถ้ามาเปรียบเทียบกับตอนนี้แล้วเขาอาจจะเป็นแค่แบบนักศึกษาวาดแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่เรารู้สึกว่ามันแบบมันเป็นพื้นเมืองมันเป็นชนเผ่าดีเราก็เลยชอบมีความสุขเราก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรอาจารย์คมกิจก็สอนมาว่ามันเป็นรังโกลีเขาจะทำเกี่ยวกับจะมีเทศกาลมงคลหรือต้อนรับบุคคลสำคัญอะไรอย่างนี้ค่ะเราก็เลยกลับมาฝากที่บ้านประมาณว่าฉันอยากทำอันนี้ก็ลองไปหาทรายสีหรืออะไรมาลองทำดูพอเราเริ่มทำในงานบูชาที่บ้านเองเราก็รู้สึกว่าชอบถ่ายรูปลงก็มีอาจารย์ที่ศิลปากรอาจารย์กุลิพงษ์บุญเกิดนะคะบอกว่าเราจะจัดบูชาดิวาลีนะคะบูชาพระแม่ลักษมีลองมาจัดรังโกลีนี้ดูไหมครั้งแรกที่ทำแบบเป็นทางการก็ใช้ดอกไม้ดอกดาวเรืองมาเรียงค่ะแล้วก็จุดเทียนจุดอะไรแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความสุขที่เราลงไปทำตรงนี้ค่ะแล้วแบบภาพที่ออกมาการจุดเทียนมันมีความสุขแล้วเราชอบเราอยากจะพัฒนาไปเรื่อยๆก็เลยซื้อทรายซื้ออะไรพวกนี้มานะคะหาวัสดุอุปกรณ์ใช้ทรายสี
ใช้สายสีใช้ข้าวสารการที่เราจะใช้ข้าวสารมันเกิดจากว่ามีที่ศิลปากรเชิญไปทำมันจะค่อนข้างใหญ่เราจะใช้สายสีซึ่งมันแบบค่อนข้างลำบากพอใช้พื้นที่กว้างเราก็เลยใช้ข้าวสารย้อมสีมันจะทำให้พื้นที่มันกว้างมากขึ้นแล้วก็ใหญ่มากขึ้นพอเราเริ่มทำก็เริ่มจะมีน้องๆแบบมาชอบมาสนใจมาเห็นแล้วก็เลยมาช่วยทำอะค่ะช่วยทำแล้วก็เวลาเราวาดบางทีเราวาดลายเราเลือกแบบในอินเทอร์เน็ตนะคะมันไม่ค่อยเป็นไปตามอินเทอร์เน็ตนะคะมันจะออกมาจากหัวแบบว่ามันน่าจะไปอย่างนี้ลายมันน่าจะต่อไปอย่างนี้แล้วเราก็ไปเรื่อยเรารู้สึกมีความสุขแบบทำไปทำมามันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยชวนน้องรัชเศรษฐ์มาร่วมทำด้วยแล้วน้องเขาก็ชอบเพราะว่าเราบูชาเทพเจ้าเหมือนกันแล้วก็ชอบศิลปะวัฒนธรรมเหมือนกันนะคะต้องบอกแบบนี้นะคะว่าอย่างคุณเอม่าอาจจะแบบว่ามีความชอบในเรื่องของการถูกสอนมาตั้งแต่สมัยเด็กแต่ว่าในวัฒนธรรมคนไทยจริงแล้วเนี่ยการทำรังโกลีเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในวัฒนธรรมของเราเลยนะฮะไม่ว่าจากการที่จะหาข้อมูลหรือว่าอะไรก็ตามแต่เราเหมือนได้รับวัฒนธรรมของทางอินเดียมาโดยเขาเรียกว่าผ่านทางความศรัทธาและความเชื่อที่ทางประเทศไทยมีการบูชาองค์พระพิฆเนศหรือไม่ว่าจะเป็นพระแม่นะฮะของศาสนาพราหมณ์อยู่แล้วที่มีคนเข้ามาในเมืองไทยของเราเพราะฉะนั้นแล้วความชอบและก็จุดเริ่มต้นของการทำรังโกลีของเราเนี่ยมันก็เริ่มจากความรักแล้วก็ความศรัทธาในองค์เทพนะฮะบวกกับไปเจอกับวัฒนธรรมในการจัดพิธีกรรมต่างๆในการพิธีบูชาอย่างเช่นพิธีบูชาพระพิฆเนศหรืออะไรก็ตามแต่เลยทำให้เราได้มารู้จักกับรังโกลีก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พี่กระเตยเนี่ยเริ่มจากที่จะศึกษาแล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของการวาดลายแล้วก็การใช้วัสดุอุปกรณ์อย่างไรเพื่อที่จะมาทำในเรื่องของรังโกลีนะฮะหลังจากนั้นก็มีกลุ่มน้องๆแล้วก็กลุ่มรวมตัวเองนะฮะแล้วก็กลุ่มผู้สนใจหลายๆท่านมองว่ามันเป็นศิลปะที่สวยงามมากๆแล้วก็ในประเทศไทยไม่ได้มีศิลปะที่การวาดภาพบนพื้นโดยใช้ทรายหรือว่าจะเป็นเม็ดข้าวหรือก็ตามแต่ในพิธีกรรมต่างๆนะฮะก็เลยมีความสนใจแล้วก็ได้การเรียนกับพี่กระเตงในการสอนแล้วก็จัดตั้งเป็นกลุ่มชื่อว่ากลุ่มวีนากินนะครับเป็นกลุ่มเล็กๆที่เราทำงานทางด้านศิลปะเพื่อเผยแพร่วัฒนธรรมแล้วก็เป็นงานที่เราใช้ในเรื่องของศาสนาในเรื่องของพราหมณ์ฮินดูด้วยนะครับในการเผยแพร่ศาสนาเรียกว่าพราหมณ์ฮินดูโดยถูกต้องตามหลักของศาสนาเพื่อให้คนไทยเนี่ยมีความเข้าใจมากขึ้นในส่วนนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่รังโกลีได้มาเชื่อมโยงกับเราทั้งสองคนได้มาทำจุดนี้ครับใช่มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการทำรังโกลีมาค่ะอย่างนั้นเดี๋ยวขอแพทแปลก่อนเนาะค่ะokay I will translate some conclusion what they said เนาะin the beginning คุณกระเตนเนี่ย she has seen from the Ganesh Busha in Silpakor University and from that time no she fall in love with the Rangoli pattern and that a very simple pattern and with the white sand to like on the Ganesh Busha they just draw like a Ganesh design and after that she also practiced and then and she put the photo of the Rangoli on the Facebook or internet something like that and people also interested in her art in Rangoli and after that she did it in some Busha like a Diwali and some other Busha and then she used like ดอกดาวเรืองเดี๋ยวนะforget the marigold that's one the yellow one of the yes. yeah that's one she used that flower and the candle and some other special flower to make a pattern of Rangoli and after that when she practiced more and then she tried to use sand and also with the rice
when the bigger pattern, she used rice and put the color in the rice, you know, and then to make many kind of pattern. And the interesting that she said, I think it can connect with Hemaji also, because she said like she tried to get the pattern from the internet, the design, but when she done it, when she made it, you know, it not same same was that not as, same. yes, It was it not comes from herself. Yeah, it comes from inside. That's what very interesting. What it you know, the connect, and then how the art it make it, because it, like you said, it can express. It's not I like your word that when you said that it's not a perfection, but it's expression. Yeah, it's like she had done already. She had experienced that already. Yeah, and for Kun Rachaseth also, you know, like he said, the Rangoli it not come from our culture, but you know, like it come from for them, it come from his they believe and they love and they faith in the Hindu religion. And when they are when they busha the deity, god and goddess, something like that, and this from the belief and from the faith that it make themselves, you know, to do this art, you know, from the inside. And this for the when they do also the busha. And nowadays they have a group called Pinakin. It's the group of people who interest in this art, and also the Hindu ceremony to do the busha and do the busha perform in the correct way, you know, like in Thailand it's different from India. They are take many culture from India, but some other people make it in the wrong direction. But for them, they try to make everything correct in the right way. Like when in Indian, when they do this busha, they do this ceremony. Yeah, like that. And when Hemaji, when you said about the Mandela, I also interested also in this, because in the beginning, when I watched the movie Samsara, you know, in that movie also they show how the Tibetan monk, they practice the Mandela, and then after that they have to throw to the water. You know, it's the same like you said, it's the let it go. It for art, we come from the Buddhism background. We also talk about the impermanent. Yeah, and another word is Tairak. It's like anicca, tukkha, anatta, you know, in the Sanskrit word. In this, it also said everything is come, arrive, and then after that, you know, like it's gone. Like in the circle of the nature, nothing is permanent, like that. And also I had seen in the Dharamsala by myself also when I been there, and I see Tibetan monk that they make a mandala when in I think almost 30 days before the Dalai Lama he came back, you know. From that time, like a Dalai Lama he go some other country, and when they came back and they make a mandala to do some puja with Dalai Lama. And then I see every day they do the, you know, like a practice meditation and do on this also. And it, I can see one thing, like here in the Buddhism they talk about impermanent. And also I think when I see in Indian culture, most of the Rangoli is a woman practice, right? Yes. Not no man practice, no man. There are some. Yes, there are many men practice. Okay, because I just thinking like a woman always, you know, clinking on the beauty thing, you know, and this maybe is like a teach for, is some like a beyond the art. They teach to the woman that all the beauty have to let it go also in the end, right? I don't know. Yeah, just like that. It's my observation. Yeah, yes. Thank you. As you had said,
it's more than religion, just like any art form. Like if you are a dancer, there's no religion to dancing. There is no religion to paint. You are a painter, you can paint. Same way now, Rangoli making is an art, has to be recognized as an art form, which is just your expression from within. And it is when you listen to a music and a dancer sets a dance, she just dances what she feels inside, and the dance remains in that moment. After that, it is gone unless you record it on video and watch it later. Exactly like that, Rangoli is an art form which comes from within with no boundaries. Actually, when you look at it, there are no boundaries. It's if you love this art form and if you can understand the impermanence of the art form, which you draw one day, you express it, and then the next day you have to let it go and make space for the new one that comes in. So every day, it's like a spoken language. You've said those words out, it's gone, and now you have a new set of words coming up. Same way, this art form is also like that. So it's completely open to the interpreter who sees the column, Rangoli, and also the artist how they want to express. So it's a very vast medium of expression. Okay, yeah, okay. I will ask also with Kun Katen and Kun Rachaseth also in this about the practice Rangoli also. ค่ะคุณกระเตนคะกับคุณรัชเศรษฐ์อย่างที่คุณเฮมมาจีเขาอธิบายอะค่ะเหมือนบอกว่ามันคือทุกวันอะเวลาถ้าเรามาทำแล้วก็ลบไปคือทุกครั้งมันเป็นสิ่งใหม่เสมอแล้วก็ในการที่เป็นศิลปะรังโกลีอะค่ะมันก็คือไม่มีกรอบไม่มีข้อจำกัดอะค่ะมันคือการexpress ของเราโดยที่มาจากข้างในเราเองเลยอย่างเงี้ยค่ะในฐานะที่เป็นคนฝึกคนทำรังโกลีเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะรู้สึกยังไงแล้วก็ประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วมันเป็นยังไงอย่างที่เขาอธิบายไหมคะก็ต้องบอกว่ามันมีความคล้ายคลึงกันที่ว่าอย่างคุณเฮมม่าอย่างคุณเอมม่าเนี่ยเคยได้กล่าวว่าอย่างเช่นมีคนที่เขาเจ็บแล้วก็เขาได้มาทำรังโกลีเขารู้สึกว่าเขาทำโดยที่เขาไม่เจ็บป่วยไม่อะไรเลยมันก็อาจจะคล้ายคลึงหายดีขึ้นแล้วก็สามารถนั่งทำได้แบบทั้งใน10 วันนั้นนะโดยที่แบบไม่รู้สึกปวดเมื่อยมันก็อาจจะมีความคล้ายคลึงกับตัวผมเองที่พอเรามีความรักเรามีความศรัทธาที่เราจะทำมันเราก็สามารถที่จะทำได้โดยที่แบบเราก็ไม่ได้เป็นคนที่สามารถอยู่กับตรงนั้นได้นานๆแต่การทำรังโกลีเนี่ยมันจะต้องใช้สมาธิมากๆในการทำก็เลยทำให้ตัวเราเนี่ยเหมือนกับมันมีแรงบันดาลใจมันมีความมุ่งมั่นที่จะทำในตรงนั้นอ่ะเพื่อให้ผลงานเนี่ยมันออกมาสวยมันก็เลยมีความคล้ายคลึงกับในส่วนนั้นแล้วก็รู้สึกว่าการทำรังโกลีของเราเนี่ยมันเป็นเหมือนสื่อกลางระหว่างตัวเรากับเทพเจ้าเพราะว่าการทำรังโกลีในประเทศไทยส่วนมากจะทำในช่วงของเทศกาลสำคัญต่างๆอย่างเช่นดิวาลีจตุรถีหรือจะเป็นนวราตรีก็จะเป็นในช่วงเทศกาลสำคัญอาจจะต่างกับคุณเอมม่าที่มีการทำรังโกลีทุกวันแต่อย่างเราเนี่ยเราไม่ได้มีการทำรังโกลีในชีวิตประจำวันขนาดนั้นอาจจะมีการเชิญไปทำในเรื่องของงานแต่งของดารานักแสดงต่างๆหรือมีการทำในเรื่องของจัดงานสำคัญที่ทางมหาวิทยาลัยที่เชิญทางเราไปแต่ในทุกวันเราทำในด้านของศิลปะหรือในด้านของอาร์ตในการเพ้นท์เทวรูปหรือมูรติขององค์เทพแตกต่างจากการที่เรามาทำในเรื่องของศิลปะบนพื้นบางอย่างในการทำลวดลายต่างๆอาจมีข้อจำกัดที่แตกต่างจากคุณเอมม่าที่เขาจะสามารถใส่ลวดลายตามจินตนาการหรือการที่มันเป็นอย่างเช่นองค์เทพหรือเช่นองค์พระพิฆเนศที่สามารถแบบวาดลงบนพื้นเพื่อถวายการบูชาต่อพระผู้เป็นเจ้าในรูปแบบที่เหมือนกับการฝึกสมาธิด้วยแล้วก็เป็นการปัดเป่าสิ่งไม่ดีแต่ในของคนไทยของเรามันยังมีหลักความเชื่อในเรื่องขององค์เทพที่ไม่สามารถที่จะเอามาวางไว้บนต่างได้เพราะอาจจะเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของวัฒนธรรมและก็ความเชื่อของคนไทยที่เรามีความเชื่อที่มันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยยังมีข้อจำกัด
ในการที่เราจะไม่สามารถที่จะใส่จินตนาการของเราลงไปได้ในลวดลายบนพื้นทั้งหมดอ๋อโอเคเราไม่สามารถวาดรูปเทพเจ้าลงบนพื้นได้อาจจะเป็นคนไทยอย่างมากก็คือเป็นสวัสดิการหรือจะเป็นสัญญาของนกยูงหรือจะเป็นลูกเทียนหรือลูกดอกไม้แต่อาจจะไม่ได้สามารถใส่ลวดลายที่เป็นในเรื่องของเทพเจ้าอย่างเช่นที่เราเคยเห็นที่เราเคยดูในทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าคนอินเดียก็จะมีการวาดพระพิฆเนศมีการวาดรูปพระแม่แต่อย่างคนไทยยังมีข้อจำกัดในส่วนนั้นก็เลยไม่สามารถที่จะวาดในเรื่องขององค์เทพรูปภาพองค์ลงไปได้เพราะว่าคนไทยยังมีความไม่เข้าใจว่าศิลปะบนพื้นตรงนี้อาจจะเป็นแค่ศิลปะที่เขาอาจจะมาเดินเตะหรือว่าเขาอาจจะใช้เท้าเหยียบเพราะฉะนั้นแล้วผู้เป็นศิลปินเองก็เลยยังมีความกลัวที่จะวาดรูปองค์เทพหรือว่ารูปอย่างอื่นที่มันไม่ใช่รูปดอกไม้หรือรูปนกยูงอะไรแบบนี้โอเคเดี๋ยวลองแพทจะลองแปลนะคะค่ะ Oh very interesting in okayคุณรัชตา said you know in the different culture different background like in Thailand you cannot draw the god and goddess on the ground you know like in Thailand where they believe that the ground is like a very low and the god and goddess have to be installed in the higher place you cannot painting or drawing god on the floor that you are walking past by something like that and that is the limited limit of the art in Thailand like when Kun Rachata and Kun Katen have to design some other pattern instead of a god and goddess like they do like a peacock or flower or some other swadika they can do it but some other pattern like they feel afraid to do that in Thailand and also it's very interesting like for Hemaji you can do the Rangoli you do the Rangoli every day but for them they are do in the mostly in the auspicious day and also it's interesting that it like it connect between because they do on it's like this art it become like a medium between the artist as they are the Rangoli artist and the god and goddess like on the Navaratri or Diwali they will do this kind of Rangoli art for like a busha to the god and goddess and this is also come to the like the feeling of like you said like Rangoli is not it use a lot of pattern a lot of pattern to do this because some of design used for 10 days or more than that to make a beautiful design like and then for them they can do it because of their belief and fear and love to the divine that's why it make them like inspire them to willing to do this kind of art also it's very beautiful the way they express yeah and and also a part of the auspicious day and some special ceremony they also do in the like for Thai marriage ceremony and also some special event in the university Pinakan and the group of Kun Katen and Kun Rachaseth also going to like to show this kind of art for the Thai people also Okay. Thank you So Hemaji, would you like to actually when I met Kun Rachaseth and Kun Katen a couple of days ago they mentioned the same dilemma that they had that when you make the Rangoli it's so sacred and then you wipe it off. Why do you wipe it off? And then and it's made on the floor. The Indian tradition is to make it on the floor. So would you be able to give your thoughts on this and so that they understand your perspective of the Indian perspective of what this is? Okay. The Indian perspective, first of all, is we worship Mother Earth. We call her a mother. So, Bhu Devi.
Bhudevi is supposed to be the word for Vishnu's wife, and which means earth, Mother Earth. So we feel that's why most Indians, they bend down to earth before they start any art form. They'll touch the earth and put it on their head and eyes and heart. So for us, we have not felt the ground to be inauspicious or low level. The only thing we fear is that we should not step on it when we do, this divine faces, or you do the goddesses. So when we do such things, we either do it at a place where there will be no stepping, or it will be a cordoned off area and it is on display for some time. And these days, we have with modern everything changing now, we have our flat system, so it's not on the ground. Sometimes it's done within the house, it's done in the corner. In my lobby, I have a huge space, so I do it on one side. People don't step on it at all. Like for Navratri, we have a Navratri Puja, as you said. We have a huge celebration where we bring out the doll, the gods and goddesses in a doll format, just to share the stories of the doll, and we display this in step format, and we do the rangolis in front of it. So I have started this like every couple of years I do Devi faces, whatever comes. As she just explained, it comes from within. There is a divine connect. So I do these Devi faces from within. So it's a different expression. I'm not trying to copy it from somewhere. And as she just mentioned, even if you do try to copy, something changes and then something of yours comes out. So the entire effect is totally different. So I have been doing these Devi faces for Navratri for 9 days. The year before last, and this year again I have been doing. I have 2 inside the house and some outside. So maybe after this discussion, I can just show you what's here and show you my Navratri celebration also, how we do it. Whenever you're ready, you let me know. But that's the opinion. So nothing is really, inauspicious. We just have to be careful that we keep it separate and don't step on it. It is not the ground which is inauspicious. It's us not stepping on it. That is a fear. I have another question, it's not a question. I would just like you to throw more light on it. What are the different kind of motifs? What are the most popular motifs or patterns that are used in Rangoli making? Probably that could help Kun Katen and Kun Rachaseth, who are really passionate about Rangolis, And I've seen the Rangolis that they have used as decorative art at so many places that are invited, because they're specialists now in Thailand, I think. So it would probably give them more ideas on what they could use. So if you could talk about that. I would love to see their art and how, what do they use? It would be really... we'll be sharing a video of that at the end of this session. So that will be available too, yes. So the most popular motif in India here is the lotus, of course, and then the peacocks, definitely. Then there are set of lines, and there are some certain set of traditional Rangoli columns which are to be drawn only in your temple, home temple, where you place your deities. There are certain set of patterns which are drawn only at that time and at that space. And there are some certain what can I say? I have to be practically and show you which is the most common patterns, and I can share a few. Even I'm sharing a video which is one of the very common kind of auspicious column that we draw during festivals and marriage celebrations. Although we do it, so you can use all the motifs put together, but in a very systematical, logical way to increase it into bigger size. You use a simple pattern in the center and use math how to increase it to bigger size. So that's how we do it. Tanistha, ค่ะI was สรุปนิดนึงนะคะโอเคอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันนะคะเรื่องที่บอกว่าอย่างของคนไทยเราก็จะมองว่าเราก็จะไม่ค่อยกล้าวาดเทพเจ้าลงไปบนพื้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ คุณเฮมมาก็อธิบายฟังว่าอย่างของถ้ามันในมุมมองของคนอินเดียค่ะพื้นเนี่ยเขาก็ไม่มองว่าเป็นสิ่งที่ต่ำค่ะเขามองว่ามันคือ Mother Earth อะค่ะคือเหมือนกับเราพูดถึงว่าผืนดินเนี่ยก็คือ
คือแม่เหมือนกันนะคะแล้วก็คือเหมือนอย่างเวลาที่ศิลปินเขาจะแสดงหรือว่าถ้าเราเห็นคนอินเดียค่ะอย่างเวลาที่เราไปเจอเวลาก่อนที่เราจะแสดงเต้นรำหรือว่าในงานพิธีอะไรต่างๆถ้าเราสังเกตนะคะนักร้องนักแสดงอะค่ะเขาก็จะแตะที่พื้นก่อนแล้วก็เอาขึ้นมาแตะที่หน้าผากที่ตัวเขาเนี่ยค่ะเหมือนกับให้เบรสให้ขอพรจากผืนดินเนี้ยค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นมุมมองของทางอินเดียที่มองว่าพื้นดินเนี่ยมันคือเป็นดั่งเหมือนแม่ของเราเนี่ยเหมือนกันนะคะแล้วก็อย่างที่น่าสนใจอีกอันนึงที่คล้ายๆกับทางของคุณกระเตนที่บอกว่าถ้าเวลาดูแบบแม้ว่าจะดูแบบเวลาแพทเทิร์นนะคะแม้ว่าจะดูแบบมาก็ตามแต่เวลาพอมาทำจริงๆอะค่ะมันก็จะออกมาจากข้างในอย่างเมื่อกี้อย่างคุณเฮมมาก็อธิบายว่าอย่างนวราตรีอะค่ะที่คุณเฮมมาพยายามจะวาดเจ้าแม่ทุรคาจะวาดเทพนะคะในรูปแบบต่างๆแต่พอถึงแม้เขาจะดูแบบจะพยายามจะ copy แต่ว่าจริงๆแล้วว่าพอเขา draw เขาทำรังโกลีจริงๆอะมันก็ออกมาจากข้างในเขาเทพเจ้าต่างๆมันก็มาจากข้างในเวลาที่เขารู้สึกแล้วเขาอยากจะสื่อสารออกมาด้วยรูปรังโกลีนี่แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้มาดามถามในเรื่องของคุณอัปปนาถามในเรื่องของว่ามีแพทเทิร์นอะไรมั่งที่อย่างทางอินเดียเขานิยมใช่ไหมคะก็จะเป็นรูปอย่างนกยูงรูปดอกบัวหรือลายเส้นต่างๆแล้วก็รวมถึงว่าอย่างลายเส้นบางอย่างเนี่ยเขาก็จะทำเฉพาะในเหมือนอย่างบ้านเราก็จะเรียกว่าอย่างหิ้งพระใช่ไหมคะแต่อย่างของคนอินเดียเขาก็จะมีหิ้งพระของเขาอีกแบบหนึ่งเขาก็เวลาเขาจะบูชาอะไรเนี่ยค่ะเขาก็จะมีการออกแบบหรือก็วาดรังโกลีในบริเวณด้านหน้าของหิ้งพระนั้นๆนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเหมือนเราก็เชื่อเรื่องนี้เหมือนกันอย่างเช่นที่เราบอกว่าเวลาเราทำรังโกลีไว้กับพื้นแล้วเนอะเราก็จะทำในจุดที่คนสังเกตได้แล้วก็ไม่ไปเหยียบมันนะคะให้เห็นว่าจุดนั้นเป็นจุดสำคัญแล้วก็ไม่ควรไปเหยียบที่รูปไม่ให้ไปเดินย่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็อย่างที่คุณเฮมมาเล่ามาค่ะโอเค Thank you. Are there any more questions or do you want to discuss anything more? Otherwise, I could invite Hemaji to show a couple of rangolis if she's ค่ะ willing to. คุณกระเตนมีอะไรจะถามไหมคะทางคุณรัชเศรษฐ์กับคุณกระเตนมีอะไรจะถามคุณเฮมมาไหมคะคุณเอมม่านะว่าจริงๆแล้วเนี่ยลังโกลีอย่างที่ผมกล่าวไว้ทางด้านต้นนะฮะว่าในคติของคนไทยหรือว่าส่วนมากที่จะมีการทำลังโกลีก็คือต้องบอกแบบนี้นะคะว่าคนไทยในตั้งช่วงก่อนหน้านี้จนถึงปัจจุบันเนี่ยมีการเรียนรู้ในเรื่องของศิลปะในเรื่องของการทำลังโกลีนั้นน้อยมากๆจะเป็นแค่กลุ่มคนเล็กๆจริงๆถือว่าพี่กระเตนก็ถือว่าเป็นกลุ่มคนที่เป็นแรกๆเลยในการทำลังโกลีเนี่ยนะคะเพราะว่าเรามีการคุกคีในเรื่องของการทำศาสนาพิธีกรรมจากทางบวชพราหมณ์แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยอยู่หลายรวมไปถึงครูบาอาจารย์ในหลายๆครั้งเลยทำให้เราเนี่ยได้มาเชื่อมโยงกับตรงนี้แต่ถ้าสมมติว่าถ้าเรามองเรื่องของบุคคลทั่วไปตามเคหสถานบ้านเรือนต่างๆเนี่ยอาจจะผู้คนต่างๆอาจจะมีการเสพสื่อโดยการมองภาพหรือมองศิลปะผ่านในช่วงเทศกาลดีวาลีก็ดีหรือจะเป็นช่วงเทศกาลต่างๆที่คนอินเดียทำลังโกลีแต่ไม่ได้มีความหลักความเข้าใจในเรื่องของการความหมายลึกซึ้งอย่างเช่นคุณเอมม่าอย่างที่อธิบายมาช่วงแรกอาจจะรู้สึกว่าการทำลังโกลีเนี่ยทำเพียงเพราะเพื่อใช้ในศาสนาพิธีกรรมสำคัญเท่านั้นแต่ในจุดนี้ฮะเลยทำให้เขาเรียกว่าความเข้าถึงแล้วก็ความเข้าใจของการทำลังโกลีน้อยกว่าการที่คนไทยจะมีความสนใจในเรื่องของศาสนาพิธีกรรมในการบูชาเทพมากกว่าเนื่องจากว่าพิธีกรรมมันเป็นพิธีกรรมที่คนไทยรู้สึกว่ามีความชอบแล้วก็มีความสนใจมากกว่าศิลปะเหล่านี้เลยทำให้เรามองเห็นในเรื่องของการทำลังโกลีเนี่ยน้อยมากจริงๆก็เลยจะถามว่าคนอินเดียเนี่ยเขาทำลังโกลีในช่วงเทศกาลอะไรบ้างที่ไม่ใช่ช่วงเทศกาลสำคัญแต่อย่างคนไทยเราจะเห็นได้แค่ช่วงเทศกาลสำคัญเท่านั้นน้อยมากที่เราจะไปเห็นตอนนี้ที่คนไทยคือจะที่เห็นก็แค่ดีวาลีแต่ที่เราไปอินเดียก็จะมีการต้อนรับโดยการทำลังโกลีที่โรงแรมนะทำหน้าร้านในโรงแรมในห้องโรงแร
เขาก็มีมาทำรังโกลีต้อนรับเราตอนที่เรากลับไปเราก็เลยมองว่าเขาน่าจะทำถึงแม้ไม่ใช่ช่วงเทศกาลก็น่าจะทำค่ะเดี๋ยวว่าจะคุยกับคุณจะลองถามคุณเอมม่านะคะคุณเอมม่าจีคุณกระเตน and คุณรัชเศรษฐ์ has said that like you know like the Rangoli it brought to Thailand by the ceremony and auspicious you know it relate to the religious like that with the busha but then he would like to know like in India if not the special ceremony like Diwali or Navaratri or some other special day do the Indian they still practice Rangoli every day or some other day during this time yeah yes for a lot of Indians like South Indians we put Rangoli kolam every day every day like for what for blessing or for like ritual or what it is like a blessing it is like a positive energy and it's okay. like we put it outside the door so when you see like if you're a guest and you're coming home you see a pattern when you're entering you may be angry you may be sad you may be having some negative energy but you look down and a smile comes on your face okay so when you enter the house you always enter happy you always and if you see the pattern you also realize that the women of the house are in a good mood okay see she's put a good pattern outside that means she's done well there is it's a nice atmosphere at home that so we put columns every day mostly and this art form because of the modern world is dying down and we are trying to revive it so we are trying to bring more interest in the art okay let me translate ค่ะเขาก็บอกว่าอย่างของอินเดียค่ะก็ทำทุกวันก็คือเหมือนกับว่าให้พออย่างเขาทำอยู่หน้าบ้านนะคะหน้าประตูบ้านเวลาเขา draw pattern สวยๆที่หน้าบ้านเนี่ยวาดรังโกลีสวยๆที่หน้าบ้านเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการที่ดึงพลังงานที่ดีๆเข้ามาแล้วก็เป็นการอวยพรให้กับบ้านไทยก็มองว่าถ้าอย่างเป็นของไทยเวลาเราวางเหมือนจัดดอกไม้สวยๆที่หน้าบ้านเราอะเนาะมันก็หรือทำให้หน้าบ้านเราสวยงามมันก็เหมือนกับมันก็ทำให้เกิดพลังที่ดีเกิดชี่ที่ดีเนาะ energy ที่ดีอย่างนี้แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยค่ะเขาก็บอกว่าอย่างทุกวันนี้มันก็เริ่มหายไปแล้วแพทย์ว่าแล้วอย่างเท่ากับที่แพทย์มีประสบการณ์ในอินเดียมาคือเด็กอินเดียรุ่นใหม่ก็ไม่ได้ทำแล้วทำไม่เป็นแล้วหรือว่าทุกวันนี้เขาก็ยังต้องใช้ไอ้รูปแบบแพทเทิร์นเนาะมาเป็นไอ้แบบสำเร็จรูปมาดรอมาวาดกันเลยใช่ไหมคะซึ่งตอนนี้เขาก็พยายามที่อยากจะให้สิ่งเหล่านี้ศิลปะเนี้ยมันกลับคืนมาเหมือนเดิมคือได้มีการทำรังโกลีทุกวันที่หน้าบ้านนะคะก็น่าสนใจนะคะแล้วก็ค่ะเดี๋ยวจะลองถามเขาอีกเรื่องก็คืออยากจะถามเขาเรื่องที่ว่าอย่างทุกวันเนี้ยค่ะเหมือนพอเวลาที่เขาบอกว่าอยากให้ศิลปะเนี้ยกลับมาตอนเนี้ยศิลปะรังโกลีมันก็เลยไม่ได้อยู่แค่ที่พื้นที่บ้านหรืออะไรอย่างที่เราเห็นตามวัฒนธรรมอินเดียแล้วค่ะมันกลายมาอยู่อย่างที่เขาสอนนะคะมันก็อยู่บนกระดานอยู่บนอะไรที่เขามาฝึกกันแบบโดยแบบจะฝึกตรงไหนก็ได้ทำตรงไหนก็ได้ค่ะเพื่อที่จะเยียวยาจิตใจหรือเพื่อที่จะอะไรยังไงเราก็ไม่รู้นะคะเดี๋ยวจะลองถามเขาดูคุณเฮมมาจีอย่าง now you said that you try to bring back the kolam practice you know like I think nowadays the young generation they also don't know how to do the rangoli and because when I went to India there are so many like instant pattern already like you can make it easily like that from the yeah like that yeah like instant pattern already you can put and then it's done you don't think anything yeah and now I would like to know like when you like nowadays many new generation come also they use the rangoli like a thing to you know healing themselves from the like many people they come to learn with you now they not do like a own tradition like in front of the house in the corner or whatever but
it's like a classroom that they come to learn with you, to practice the Rangoli pattern and learn with you every day. Like I would like to know, like this kind, now they are use the Rangoli like the way of the youth art therapy, right? Something like that. Yeah. Would you give a perspective in this? Yeah. To inspire the youth of these days, you're asking me that. Okay, so there were some traditional patterns in Rangoli, but to keep the youth interested, we try to make it a little bit more challenging, a little bit more contemporary, sometimes bringing in some different kind of a geometry, mixing in mandalas that you do on the paper. We try to do it in Rangoli format, using just white powder maybe, or one single color powder. So I teach them shortcuts. I teach them how to bring out what you feel like doing. So instead of going like a square, like a round, you could probably go like a square. Make it a little bit more different. Like everything has a fusion. Music has become from tradition to the modern, a fusion has come. So we try to bring the fusion in the Rangoli, make the younger generation be interested. That's how a lot of the children have started learning now. Many youngsters are coming up to learn. They want to learn. They feel, oh, I didn't learn this. It is an art form that I want to know now. ขอบคุณค่ะเดี๋ยวนี้ก็คือมีเด็กๆรุ่นใหม่ก็สนใจกลับเข้ามาเรียนแล้วก็เหมือนดนตรีอะค่ะมันไม่ใช่แบบก็ไม่ได้ทำเป็นแบบดั้งเดิมแล้วก็อะไรก็ปรับไปตามยุคสมัยแล้วก็ให้มันน่าสนใจมากขึ้นซึ่งอย่างเด็กๆบางคนที่รู้สึกว่าไม่เคยได้สนใจงานศิลปะนี้เลยก็กลับเข้ามาสนใจใหม่กลับเข้ามาฝึกรังโกลีมาลองเรียนใหม่ค่ะคิดว่าเอก็เห็นด้วยกับคุณเนม่าที่อยากจะรักษาแล้วก็คงไว้ซึ่งในเรื่องของศิลปะทางการทำรังโกลีเอคิดว่าจริงๆแล้วตัวเองในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็เป็นผู้ที่รับอารยธรรมต่างอย่างเช่นอารยธรรมอินเดียเข้ามาในส่วนนี้ก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วคนไทยอาจจะเมื่อมีพิธีกรรมก็อาจจะโฟกัสในเรื่องของการจัดงานที่เลิศหรูอลังการแต่ไม่ได้เข้าใจลึกซึ้งถึงปรัชญาที่แม้ว่าการทำรังโกลีเองก็ตามอย่างคุณเอม่าจะมีปรัชญาในเรื่องของที่มันแฝงเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นการทำสมาธิหรือการลบแล้วเริ่มใหม่มันก็เป็นเหมือนกับคำสอนของทางพุทธอย่างบ้านเราเองคิดว่าสิ่งเหล่านั้นมาเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ถ้าทุกคนเข้าใจมันอาจจะทำให้รังโกลีนั้นเกิดความแพร่หลายแต่รังโกลีในไทยเราคนไทยจะเห็นว่าว้าวก็ต่อเมื่อมันอยู่ในศาสนาพิธีกรรมหรืออยู่ในงานที่เกี่ยวข้องกับทางพระตะหรือทางอินเดียเท่านั้นแต่ถ้าสมมติว่าเรามานั่งทำในทุกวันคนไทยอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้มีความให้ความสนใจเทียบเท่ากับในช่วงของเทศกาลต่างๆที่มันมีเทศกาลที่มันเชื่อมโยงกับสิ่งที่เขาศรัทธาแล้วก็เขาเคารพรักมันก็เลยคิดว่าถ้าเราผลักดันในส่วนนี้มันก็น่าจะดีในเรื่องของการที่ทำให้ไม่ว่าจะเป็นคนอินเดียเองหรือคนไทยได้มาสนใจแล้วก็ยังศึกษาในสิ่งเหล่านี้เพราะคิดว่าในสมัยเคยไปเห็นคนอินเดียทำด้วยการใช้มือมันดูน่าสนใจมากแล้วมันก็คือขนาดเป็นคนไทยก็ยังไม่สามารถทำด้วยมือที่ว่าวาดด้วยมือขนาดนั้นได้เลยแล้วก็ใช้อุปกรณ์ช่วยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่สวยงามแล้วก็น่าสนใจมากๆถ้าคนไทยมีการฝึกหรือว่ามีการเรียนรู้สิ่งเหล่านี้มากขึ้นคิดว่ามันก็น่าจะดีเพราะว่าอย่างน้อยสิ่งเหล่านี้อาจจะได้เป็นการต้อนรับคนสำคัญของเวลาใครมาบ้านเราหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนไทยจะทำเพื่อต้อนรับพระผู้เป็นเจ้าเท่านั้นแต่ไม่ได้ทำเพื่อต้อนรับหรือเรียกว่าไม่ได้มีความรู้สึกว่าที่จะรับสิ่งดีเข้ามาเหมือนกับทำเพื่อแค่ว่าต้อนรับในช่วงเทศกาลเท่านั้นค่ะวัสดุที่คุณเอมม่าใช้อะค่ะมันเป็นผงอะไรอะคะจะเป็นเคยลองใช้แป้งมันสับปะหลังเนี่ยค่ะเอามาโรยด้วย2 นิ้วเหมือนที่คนอินเดียทำแต่มันไม่สามารถโรยเป็นเส้นได้พยายามหลายครั้งมากเลยค่ะเราก็เลยแบบนั้นก็ทรายก็ได้ทรายสีซึ่งมันมีน้ำหนักนะคะเวลาเราโรยมันก็จะแบบเราก็เลยเอากระดาษมาทำเป็นกลวยแหลมๆอะค่ะแล้วก็ค่อยๆโรยอย่างเงี้ยมันโอเคแต่แป้งหรืออะไรที่คนอินเดียขายอะเราไม่สามารถทำได้เราเลยไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะคือเหมือนเรื่องแรกต้องใช้ทรายแต่พอหลังมาเรารู้สึกว่าทรายเนี่ยเวลาเราทำไปตามงานต่างๆอาจจะแบบว่ามีการทิ้ง
ก็เลยเปลี่ยนหันมาใช้หลังๆก็พี่กระเตงก็ประยุกต์ใช้ในเรื่องของการย้อมข้าวสารสีมาทำเพื่อที่ว่าข้าวสารเหล่านั้นก็จะได้เป็นอาหารให้กับพวกนกหนูหรือสัตว์ต่างๆที่แบบว่าเราเก็บจากงานเสร็จปุ๊บก็นำไปวางไว้ตามพื้นเพื่อให้นกหนูมากินนะคะก็เลยคิดว่าเขาแบบใช้วัสดุอะไรที่แบบว่าพี่กระเตงก็ยังแบบยังอยากจะหาวัสดุนั้นมาทำที่ไทยเพราะว่าที่ไทยมันหาไม่ได้อะค่ะค่ะคุณเฮมาจี and คุณกระเตนokay คุณรัชเศรษฐ์ she would like to thank you that you try to preserve this art, you know, and try to promote this art to the young generation. And he also would love to do this also in Thailand because, you know, he would like he don't want to keep this only for the ceremony or puja, and he would like to express this art that everyone can, you know, understand and can understand to the philosophy and can enjoy and love this kind of practice Rangoli also. And Kun Katen would like to know that what kind of material that you use in South India, like a part of sand and rice, you know, like she tried to use the floor, but it not work out well in this when she do the Rangoli. But what kind of floor that Indian they use for the Rangoli? Okay, we use the rock powder. Rock powder. Yeah, the rock powder and a mix of rock powder and the rice flour. So it's almost 50-50. So you have a very nice smooth flow when you're using it. It's not very rough, as well as there is rice flour. It's almost the rice flour is a lot of it. If I use only rice flour, then it will not come, you know, in a single line. Right. It will be scattered. So a perfect mix between the two, it's a beautiful lines can be created. เขาใช้rock powder อะค่ะก็คือจะเป็นก็คือเหมือนทรายป่ะฮะทรายละเอียด Is rock powder is like a sand powder or different? Yes, sand powder ผสมกับแป้งข้าวอะค่ะก็คือทางใต้ใช้ข้าวสารใช่ไหมคะก็คือคิดว่ามันน่าจะเป็นแป้งข้าวเจ้าอะค่ะแต่ของเขาอาจจะไม่ละเอียดคือแป้งที่เอามาทำอิดลี่โดซ่าน่าจะประมาณนั้นเพราะว่าถ้าแป้งมันนะคะมันจะเนื้อมันจะละเอียดเกินของเขาผสม2อย่างเนี้ยเข้าด้วยกันระหว่างrock powder กับ rice powder rice flour เนี่ยนะคะพอมันรวมกันแล้วมันสามารถที่จะทำเส้นได้ง่ายกว่าที่จะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งค่ะอันนี้คือ secret ของ master in Rangoli ค่ะSo this is a mix of the rock powder and the rice flour. So I can eat, you know, it has a very nice smooth flow. Okay. And I can easily do it. ลื่นไม่ของเราไม่ได้ลื่นไหลเหมือนของเขาแป้งค่ะแล้วก็ยืดไม่ไปตามมือเลยเพราะว่าแป้งที่เราจะใช้ก็คือจะต้องใช้กับพิมพ์สำเร็จรูปที่เราซื้อจากอินเดียเท่านั้นเพราะว่าถ้าเราจะมาว่าเส้นโดยการใช้แป้งอย่างเดียวไม่ได้มันไม่ได้จริงๆส่วนมากพี่กระเตงก็จะใช้ทรายเพราะอย่างนี้นี่ไงได้เคล็ดลับแล้วค่ะก็คือใช้ทั้ง2อย่างคือเอาแป้งข้าวเจ้าอะค่ะกับทรายละเอียดอะค่ะมาผสมกันแล้วถึงจะใช้คู่กันไปประยุกต์ใช้เราดูบ้างนะครับเดี๋ยวจะลองดูดิวาลี and she will adopt this technique to use on the Diwali now this year. Yeah, I would like to say that there is going to be a demo video of Hemaji making a rangoli with the powder as well. So they can take a look at it. It will be shown at the end of this session. Okay. Also, we could see if we could connect Hemaji again in the future with Kun Katen and Kun Rachaseth and see how, you know, this can be taken forward in Thailand too. So let's not think that this is the one and the only session. We'll get them together, connect them together.
It's very nice to know that, Kun Khaten and Kun Rachaseth are so interested and so passionate about it, and they would like to take this forward. So we will definitely help them, take it forward. If there are no more questions, I don't want to take Hemaji's time. I know it's a very busy part of the year during festival time. It's Navratri, and I know the evening puja is probably scheduled. Now, yes. So I would like to end the session today at this point. If there are any questions, more questions to be asked by Kun Khaten and Kun Rachaseth, they could send it across to me, and they could send it across to Hemaji directly as well. So we could always do that. So I would like to end this. Before I end this, I would like to thank all of you. Thank you. For taking time from your busy schedules, Hemaji, for giving such a such wonderful direction to the enthusiasts here, and hopefully it will continue, and I know it will continue. And for all the information you gave us, and Kun Tanistha for being such a wonderful moderator and for translating everything for us. Thank you. And it was so lovely to hear her talk. Although I didn't understand, I loved hearing this conversation. Thank you. I'd like to thank Kun Khaten and Kun Rachaseth for being such wonderful people. Their interest is just in promoting Rangoli and nothing else. They love Indian culture. It's just that. And they're doing a lot to promote Rangolis. I'm very grateful to them. And thank you all for... Would you like me to show you the golu that I keep? Yes, I would definitely, we would definitely love to see the golus, the one made the columns you have made today for the festival. And thank you for taking Rangolis to more homes and spaces. I wish you all the best of luck in your journeys, in the Rangoli journeys. Wish you a happy Navratri. Namaskar, Swadika. Hemaji, please show the golus and the Rangolis. Okay. So this is the decoration I have done. Oh. So it is a step. This is a whole step. There are 9 steps. Wow. And right now, with all the idols, and right now I have 2 rangolis right here. สวยมากเป็นแพทเทิร์นเลขาคณิตสวยมาก Yes. The center one is the traditional wet rice paste rangoli, and this is the second one here, which was เจ้าแม่ธุรคาใช่ไหมคะ So there are 2 here right now. I cannot take it anywhere else, otherwise I'll lose connection. Okay. So this is the biggest. We have it in 9 steps. There are people who do it in 3-5 steps. So this is a tradition. Yeah, during Navaratri it's especially a South Indian tradition to keep dolls, and many of the dolls are inherited from even great-grandmothers and grandmothers. Yes, I have 100-year-old dolls too here. Yes. Wow. And we worship it as if it's God. For those 9 days, it's worshipped as God. So that is a display, and it's a wonderful way to even take forward our heritage, preserve our heritage. So this is one of the beautiful customs that we have. Thank you so much for this opportunity. Thank you so much. Everybody. Thank you. Thank you all of you. Swadika. สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ